Jadi kembali kepada persoalan, okko assara'e degaga sunnah rawatib, degaga. Okko mangaribie, de to gaga sunnah rawatib sebelumna, sunnah biasa mi. Tapi engka to ita masigi, ina pura battawe matterui di. Engka to masigi makkoro, pabbangi ji makasika. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Laku la silalo tamobbi musalaiki. Tajeng-tajeng muki jolo. Coba di Makkah, Pak. Yang biasa dari Makkah tabe. Biasa mattajengi 10 menit. Toh. Biasa mattajeng kita 10 menit. Nappa kama, iyapa nakama po imang, iya, apa, pabbangi, iya kongkani po imang tama. Iya tommi ro menrinna nawawi makkedaka, pada ji wita ko nattungka terlambat i po imang. Magai narengngi kesempatan jamaah meraih dua rakaat sebelum maghrib. Walaupun ini dalam permasalahan, ini sholat sunnah sebelum maghrib hanya dilakukan oleh sahabat. Tapi mallapor sahabat laingnge, "Ya Rasulullah, kero sahabat massempajang sunnah e." Itu natongengi moi Nabitta, maka itu boleh dilakukan walaupun Nabi tidak perintahkan dan tidak melakukannya. Itu namanya hadis taqririyah. Jadi makanja iro ko puraki bang, kasih jeda waktu 3 menit, toh. Iyaro melo massempajang sunnah, datang lebih awal. Mattajeng-tajeng toni kasi, apa aja tapappada-pada wettunna Nabitta, makurang kepentinganna tauwe, makurang urusanna tauwe, massiddi massimata ko agamae, nasaba de namelo te melli lemari sigandeng, ini melli oto. Itu de namega na tau, makukkue, makukkue masa mega menelli tauwe, jadi mega to kesibukanna. Kan begitu, Bapak yang hadir. Itu. Ini melli oto, melli motoro, melli iro potto malebba e. Kasi wita makukkue sawe potto lebba. Makkalebbaka melli je tau. Nah, kuku makanja nataro. Iyanaro pasibuk iro sini tau mega jere. Makanya ko pura battawe menunggulah 3 menit. Yang datang lebih awal silakan sholat sunnah. Itu tujuan yang kero ni meni asi. Iya, jam iqamah namanya. Jadi saya minta maaf dengan saya yang hadir. Jadi okko magribie degaga sunnah sebelumna, sunnah rawatib. Sesudah maghrib ada sunnah rawatib dua rakaat. Isya bukan di sebelumnya, tapi pura pi isya engka dua rakaat sunnah rawatib. Okko subuh e, sebelum subuh. Sebelum subuh. Jadi jumellana iya maneng sini tomatoa malebbiking kajere, enneng okko loroe, tambah okko mangaribie dua, arua, okko issae dua to, genne 10, okko subue dua to, 12 rakaat jumellana. Bahkan engka na haddese'e, siapa yang melaksanakan sholat sunnah rawatib 12 rakaat akan dijanjikan dibangunkan rumah oleh Allah nanti di surga. Terus kata wita de, le jampe bisa assalamualaikum, lupa nih. Marajji topi jama-jama nero. Nah, jadi ini saya ingatkan sini tuh, ini sunnah rawatib. Kalaupun itu masih tidak bisa dilakukan, seumpamanya, kali de naulle itu, nah, perbanyaklah membaca astagfirullah, mammagi-magi naddampengi Puangnge dosata mappura lalo. Makanya tabe, iya ko sesse'ni alete di tomatoe makukkue makkeda la cabanna ro pammula kakasi biccu massempajang memang nae. Talani sara anakta. Itu. Dari sejak kecil dilatih memang bawa ke masjid. Anak-anak kecil begini bawa ke masjid. Itu. Apalagi sekarang pengaruh HP. Oh, luar biasa. Jadi ko tabawai lo masigi e, makkungi, engka to biasa laporo nasanaccangi panitia, macei. Magi nengka macai? Nasero ko lari-lari ko, ih, kasi neko anak-anak lari ko masigi e, lalang metto namanya anak-anak. Imi ko to matoa. Bahaya. Meleceri matoani, mekatto, mewai. Ko anak-anak makkumuru lari, Pak. Gerakan anak-anak seperti ini, makanya guru Sandi Sibaco, anak-anak itu gerakannya semua asli, tindakannya semua asli. Majjelloki, manre dekettengi, songkoi napakiru-kiru. Itu asli aja lalo taceri anakta, itu gerakan asli. Iya mi ko tomatoa, Allahu Akbar, tuli makkue, tania gerakan asli itu. Ada apa? Itu perlu diberikan pembelajaran. Tapi biasanya tak malah ko engka masigi, Pak. Iya ko tomatoa mega ko masigi na degaga anak-anak, masaraka mite masigi, makkeda iya nacappu manengngi degaga isana masigi. Pak, macawe manni jokka iya. Matoani to. Jadi ko tomatoana, Pak, pakanjaki pangantata. Lebih mi ko pabbitauki. Berat mitauki to. Pakkatoji wita dena mitau. Macaini ko ipodang makkeda matoa-toani wita. Tuli nasalena malolo. Wih. Aga ji pi, aga pi nampo, podona kasi namo jokkata sipea-pea toni tu e. Aga pi melo mala masali malolo. Itu ada juga tidak sadar dengan dirinya, pusai. Saya minta maaf dengan sangat, Bapak Ibu yang hadir ini. Makanya anak itu dilatih salat. Sekarang anak-anak ini, Bapak Ibu yang hadir, iya ko iya lebbi remmui sempajanna jolo itu nulurengi naiya puasana. Iya puasana mo ditapaggurui, Pak. Iya jo sempajang. Na mega wita, narejjingeng puasana, na sempajang. Moto ko madu subuh. Ko de moto, de ore ko dibaja. Ko de mappuasa, de balliki ojaju. Naperrenni moto kasi kalamana timpu matinro. Hei, anreko. Pura manre, matinro. Magi tenna yo bilo masigi sempajang. Itu membiasakan anak ini sini teman-teman lebih kengke hadiri. Pada akhirnya apa? Iya nampakka rajin mappuasa de nassempajang, lettu matoa. Mega tu makkukue, tabe. Iya ko tau rajin mappuasa de nassempajang, makega tu. Tapi ko passempajang de nappuasa, sappareng agare. Puraki gerrung tu rajin massempajang de nappuasa. Tapi iya ko rajin mappuasa de nassempajang, tomatoa makega. Iye, magi wissengi, engka tu ko kampungku. Kak magi de tassempajang. Rajin muki mappuasa, naseddi me tumpahangi. Kak magai, nasa iya puasae nagenna siuleng bo cappui. Maka magi pile sempajangnge, na itu pacauka tu iya sempajangnge, Pak, siapa aja. Assesso, wenni-wenni, subuh-subuh, maga pi napaja iro. Dakku mati pi. Itu kan begitu, Bapak Ibu yang hadir. Dero napahangi makkeda, magi pale muciapa aja manre sesso. De nacau na Puang Allah Ta'ala merekki dalle. Coba gare. Setiap saat pemberian Allah itu, Bapak Ibu yang hadir. Nah, sekarang bagaimana membiasakan anak ini? Tabe, saya minta maaf. Bagaimana membiasakan anak itu? Iyaro anak-anak, Ibu, 120 wenninna tampu'na makkunraie itu sudah mendengar anak dalam kandungan. Jadi, tapala ero? 120 wenninna tampu'na makkunrai itu, iyaro anak-anak ri lalenna wattanna indo itu meringkalingani. Dia mendengar itu. Makanya aja tahera engka anak-anak baru umur 9 tahun, bahkan gurutta Saada 7 taung umuru'na sudah menghafal Al-Quran 30 juz. Kita lihat di acara TV Quran kalau bulan Ramadan, umur 7 tahun, umur 9 tahun, napala Qurannya. Ternyata ditelusuri, orang tuanya memang hafiz Quran. Matampu memang ni siapa aja mangaji, cedde-cedde mangaji si matampu iro. Na agi-agi marommo nengkalinga ana'e wettunna okko monro, iya totu marommo matu napala di wettu jajinna. Jaji engka lahi, biccu mopi 30 geso. Kadi pakkapala emma'na, tuli mangaji. Kadi engka tu jago makkelo, biccu mopi nasai pakkaroke. Mattampu memang tu naccenne makkaroke. Aja-aja muherang, maccesseri biccu mopi. Itu. Coba. Makanya ini pembelajaran, siapa yang ingin anaknya dijadikan jiwanya jiwa Islami, ruhnya ruhnya Islami, maka sebelum lahir, addibu auladakum qabla wiladah. Ampi memang ni anakta sebelum najaji. Jadi maringkalinga tu anakku. Itu. Iyanatu namaderri Bapak Ibu yang hadir, engka dokter utanika, kenapa itu biasa ada dokter salah prediksi? Napodanni, engka ero ibu ero, podangnga jama-jamanna dokter spesialis radiologi. Jama-jamanna ro ibu'e naparessai wettanna makkunrai to mattampu'e, ko melo missengngi ana'na makkeda, "Orane gaji ro makkunrai ga?" Jama-jamanna ro. Iya, maka magi pe namaderri engka sala-sala. Makkeda, itu dia tidak tahu rahasianya. Sama wettunna gurutta, senna tau gurutta Abu Nawas ka siapaka jelasnya, wettu ero gurutta lo mapparessa benena ko dottoro'e. Makkeda dottoro'e, "Orane ana'ta gurutta." Makkeda gurutta, "Hah, kunrai tu?" Makkeda tu dottoro'e, "Burane." Kurna sia wita burane, makkeda tu gurutta, "Iya wissengngi tu iya na makkunrai." Makkeda dottoro'e, "Mati issengngi di makkeda makkunrai." Makkeda, "Iya mi buai." Mengaku dottoro'e, ternyata lahir perempuan, cocok gurutta. Kenapa kadang salah prediksi? Ah, napodana ero dottoro ero, yaseng dokter Anugerah yang di Pangkajene. Makkedai, iya tu naseng seskui paresse wettanna tau, anak itu selalu goyang. Goyang. Ini yang banyak tidak tahu rahasianya. Saya itu ko wite goyang makkoro, saya ambil HP. Saya kasih tahu ibu, "Tenang ki sinampa bu, ah." Saya bunyikan HP kasih mengaji. Upadeppi ni ko wettanna. Perlahan-lahan anak itu langsung tenang mengkalingai baca Quran yang masih dalam perut ibunya. Maka saya sudah bisa baca, oh, anakta bu, insya Allah, titik ri, oroane. Tapi kalau dengan tidak alat seperti ini, terlalu goyang, itu menjadi salah pau. Dengan cukup makkeda, makkunrai, na liwer riolo makkunrai, ko makkeda, makkunrai anakta, weh, liwer pariona. Pura tuni nenena, makkunrai apputa garena, weh, alhamdulillah, 57 juta. Depa na jadi tappa 50 juta. Onro riona tu hukum makkunrai. Itu. Nah, sekarang mau bilang sini teman-teman bikin kayak gini. Apa yang terjadi? Jadi, ini anak mendengar, bahkan lebih hebat lagi ketika dokter ini bilang sama saya, "Ini Ustaz, saya selalu pelajari, saya selalu pelajari ini." Ternyata Ustaz, iya ku mattenganga mapparessa makkunrairo, tu mattampu, tappa bangngi Masjid Agung, saya minta ibu, "Tenangki sebentar, Bu, saya mau lihat lagi." Iya ko tappa bangngi tauwe, anak dalam perut ibunya Ustaz langsung berputar dan posisi sujud ketika mendengarkan azan. Selalu begitu, asal melo bang tauwe, upodangi tenangki sinampa bu, ah, saya mau lihat lagi anaknya. Ternyata asal bangngi tekko Masjid Agung, sampai suara itu di rumahnya ibu dokter ini, ternyata saya perhatikan anak dalam perut ibu itu langsung berputar posisi sujud, begitu terhenti mendengarkan azan. Jadi, ina tu nakkeda gurutta, massempajang memang itu to massu. Makkeda to matoae, "De'gi tu massu nakko de mupura sikadua puangngi." Jadi, maga na kira-kira belleta. Puraki sijanci puangnge, nappaki massu, lettu macceppi de nassempajang. Coba gari pakanjaki parengngerattai. Na de toji nametta. De to namarejjing. Makanja kedo-kedona, isuro mi tirruku, de naisuro tikkayang. Tuh, aga pikir-pikir, de tu le tettongi tudaki. Maka je kanja. Iya, mega tau biang hadir, massempajang kasi, mega to rupanna kedona. Pura runtu te massempajang, pa de nulle majjekkoi. Iya ko suju, mal, tokko lo munri makko. Jadi, itu rikko mitoni wirinna ni monro. Ke bettuanna aja monro ku timunri. Makkopiro najaji, detto nasaba, makkopiro agamata sempajangnge malomo je, yang penting aja tapalomoi. Ka mega wita malomo sempajang tapi nalomo-lomoiwi. Mau bali bolana memang pabbotting na jama to sempajanna. Ih, napasijama si eppa. Lah, najemmu eppa ciceng. Laku mujemmuni tu, loro assara mangeribi issa. Laku niga pak guru ki buaji nasajama to mibbu buaina. Ini kasina. Makkoni ruko de nangka tolo maringkalinga. Coba ya. Malah ada paling parah saya dapatkan. Saya naik mobil dari Makassar, bawa biang haji, saya duduk paling belakang. Engka ibu-ibu kurioloku tuli maccurita, sempajang na curita-curita, nasai atu nasa dewa sempajang, tapi sipakku bawa pakanjaki. Ero napodang puro kuro, napodang mana penumpangnge, kasiaga napakkoling. Itu engka nasa bali bolaku pammasigi nu, pabbelleang. Napau makkoro? Yapo ya depo wette. Napaumani makkeda engka to bali bolaku rajin massapari, adakku, sinrapi. Makkedana massapari, sinrapi. Engka naseng bali bolaku passapari, maka jasi, Pak. Jadi, ya nasa makuke de wassempajang, tapi sipakku pakanjaki. Jadi, areke nange dakku de na cocok itetei. Mette ka pole monri, Pak, wettero pole ka makkuliah di Makassar, waktu saya kuliah di S2. Lisuka, jaji, upodangi ribu, "Kak Bu, taddampengeng Kak Bu, ah." Wah, giling, wah, kapale toi monri. Makkuniro ko to biccu jadi. Nari deni taki tauwe. Tappa makkeda ribu, "Wah, engka pale toi monri." Aka magindi, makkeda magindi, kata dampengeng Kak Bu Haji, engka runangnge bicarata seddi we de, wah, sicocoki aero. Makkeda manga, Kak, cabanna idi Bu Haji passempajakki, digaccauki. Makkeda maneng ka, kan makanjani sipatta. Apa nama koro? Kan makanjani sipatta, cabanna passempajakki, na dena gaccauki jina. Tappa makkeda, "Dega gala lalenna itu massempajang, adakku mappulo taunna massikola, depa nengka runtu gurutta pau makkeda, nigi-nigi makanja sipatna paji massempajang." Depa gaga mappulo taunna adakku Bu Haji massikola, depa nengka runtu makkuero. Kado makkuero, maka makkuero, jaji de gala lalenna itu massempajang, de gala lalenna ko ya, de upalabaki. De na cocok de nassempajang tau, uparingkalinga maneng tu lureng apa. Nang katenni amma sih, na paja ti massempajang gara-gara alena. Siulangi masigi bolana, makanya ni semana makkeda pammasigi, ni napa la pammasigi itu? Bilang ini makkeda, engka beli bolaku pammasigi itu, pabbelliang. Itu padahal ini sekarang kan liwat pitu belle ta idi. Na Puang itu tabelle. Iyaro tau de massempajang, tau mo nabelle, idi Puang itu tabelle tu. Tabelle topi pakkampung, Pak, makkeda ki sela di tassempajang. Kan begitu, Bapak yang hadir. Jadi saya minta maaf dengan sangat. Degaga pappasenna agamata makkoro dega bennengnge nassabari rajinna ti massempajang, aga kanjakenna sipa'na, napaja ti massempajang, Nabitta pertama paja massempajang. Kau pagaccai sipa'na Nabitta lettu moke, depa gaga, Pak. Depa gaga. Iya tidi, de sini ante maderri peddiri tina te, maderri patersinggung. Iya Nabitta i, mitau patersinggung tauwe, apalagi makkeda peddiri atinna mitau. Itu tudang-tudangi Nabitta ko masigi siba sahabat tappa engka mettu, engka mettu tau. Nengkalinga Nabitta uninna tue. Tapi karena semangatna sahabat maringkalinga, de najampangi ro. Itu. Tapi Nabitta, pekko carana bawa biang hadir, pura mappidato, makkeda Nabitta, "Makkukewe to pada massu maneng majjenne." Jadi ero sahabat ini sekali, "Ningari garo mettu, Pak. Isuruh maneng kiji massu majjenne." Dah, ya putu idi, dipapakkeda nappai babbauna iya moto sijello-jello na. Jadi masiri tauwe. Iya mettu. Tania ya. Keniga pale? Iya kapang. Jello maneng te macenni. Nabi tidak pernah melakukan itu. Makanya saya sampaikan itu, Bapak sekalian, pernah saya dakwah itu, engka towi tau makkukke tuli melo pakasiri tauwe. Mappidato tu napakasiri aga. Weh, hadis palsu. Bid'ah. Tettu tu maccarama, Pak. Saya tadi sempat diceritakan di masjid. Nataguru ero pancaramae. Engka mupi ase mimbara'e. Coba. Ini sekarang, tapi saya minta maaf, ada kelompok sekarang begitu modelnya. Padahal Nabi tidak pernah mencontohkan seperti itu. Ipakasiri te asenna. Na iya ko melo ipadecengi tauwe, engka anu madeceng podang, namo madeceng me podangi tauwe, Pak, ko tania ko tanonranna madecengnge, de nulle terima tauwe. Ti. Nabitta luar biasa. Malah engka tomatoa tuli sala-sala batena majjenne, majjenne sala-salasi. Itete ko Nabitta, melo iyamparang langsung ko Nabitta. Nakkitaureng Nabitta ko tersinggungi. Itu, de tasala ko matoani tau itu. Maderri ipodammi na sessialini Pak Guru tersinggung si, megani pejjawane ko mana kake Pak Guru ka. Kan karena begitu. Iyaro nakkitaureng Nabitta. Nakkitaureng tersinggungi. Jadi carana Nabitta nolli Sayyidina Ali. Ali, engka ro tomatoa, iya ko majjenne ibaja tajengngi, ko majjenne atterutukki majjenne sideppena. Nitani ro tomatoa engka majjenne, tapi matteru to Ali majjenne, seakan-akan menarik perhatiannya orang tua ini. Ternyata ro tomatoa naperhatikangi Sayyidina Ali majjenne kan. Magi jadi napada batai kuasa Sayyidina Ali. Iya garo sala-salang Ali ga. Dena mungkin Ali sala-salang macawe ko Nabitta. Oh, iya ro sala-salang. Pada akhirnya nacciori carana Ali massempajang, de nisseng aleni Pak Guru, de to naga tersinggung. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi apakah Nabi berhenti salat? Oh, Nabitta massempajang, sempajang penninna bang Nabitta tappa tajjang 5 jam, bahkan sampai 6 jam. Jadi ko aja lalo tapodangngi anakta makkeda, "Nak, upasa-pasai ko, Nak. Mu de massempajang ko makanja mi sipa'mu." Wah, kanja paha. Nah, ini kembali kepada persoalan. Selanjutnya, ada ibu saya baca di majalah Hidayatullah, ini terkait masih dalam sholat. Engka ko majalah Hidayatullah, asera anakna, semua rajin sholat dan semua sukses. Asera anakna di kamporo. Makanya digelari keluarga sakinah. Datang timnya Hidayatullah, dia tanya bapak ibu ini, "Apa resepnya ibu sampai bisa anaknya seperti ini?" Nah, biasa tau e, Pak, tellu mi anakna, makanja dua, amporo ciddi. Biasa to engka ciddi amporo. Dena gamonro. Ya, iya, iya, asera anakna. Bahkan ada bupati, bahkan ada di, apa namanya, angkatan udara, semua punya jabatan. Saya baca. Nah, ternyata ketika ditanya apa resepnya ibu, resep pertama dia bilang ibu ini, "Saya tidak berhubungan dengan suamiku sebelum saya baca doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahillahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana." Pokokna iya melo doa jolo. Dena tappa maling-maling. Nah, itu satu. Resep yang kedua masih ada katanya, Bu. Dia bilang, "Saya itu kalau pisah maka sama anakku, makanya lo makkuliah, yaregi pura berkeluarga, pisah mi dengan saya. Kalau saya itu biasa sengaja telepon subuh. Kalau saya menelpon subuh, saya tanya dulu sholat subuhnya." Jadi ko subuh attelepon kade, "Nak, purani massempajang subuh?" Ko makkeda depa, "Ya, hentikan dulu, Nak. Lo ko ju massempajang, sebentar saya bel kembali." Itulah yang selalu dia lakukan. Itu, iya ko wettu loroi nattelepon lokko anakna, sempajang lorona jo nakkutanang. Iya ko wettu mangaribi, sempajang mangaribinna jolo. Iyaro naseng turu pake, turu telepongi. Terkadang kita tania sempajang diparingerrangi. Waramparami, magani wale'mu, Nak. Kamu gettama. Ta, purani gemelli oto, purani gitambai bolata. Selalu itu harta, harta, harta. Pada akhirnya apa yang terjadi? Anak ini selalu berpikir harta. Iya, natania amma sika ammaku, makkeda purani gemutambai bolana depa, terpaksa tambai si bolana. Kan begitu. Jarang kita tanyakan salatnya. Ini kedua. Selanjutnya ada juga ibu ditanya sama sahabatnya, "Aga tagoreng-goreng anakta idi we, de manasa dina kata si pengarang-arang, rukka na nassempajang?" Makkeda iya naseng anak dara mopa, turi ubaca mettoi paddoangnge, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Tuli nabaca ro pada, "Puang, tapancajika tettettungengngi sempajangnge, makkotoro pole ri anak appoku. Puang, idi'na maserro pattarima parellau doa." Itu selalu dia baca ketika berdoa, sehingga anaknya dena marejjing nasuro massempajang. Nah, jadi terkait tadi di sini dalam perut, tampi memang nih. Jadi, yakko mattampuki, rajin-rajinki massempajang. Gitu. Padahal justru sebenarnya lebih bagus itu kalau ada orang hamil selalu sholat. Malah ada keluarga itu di Titi Aji, sunrei iyaro anakna. Magaro tagiling di. Ko ada dokter dia bilang, "Perbanyak mappel." Toh? Tapi dokter yang satu dia bilang, "Tidak, perbanyak sholat." Aga napagau nangnge iyewe, keluarga Putih Titi Aji, natettongi sempajang tasbih. Massempajang tasbih. 1 bulan itu dia sholat tasbih. Ternyata anaknya kembali posisi yang mestinya. Barakka'na sempajangnge. Itu. Sebenarnya ko pikiri tauwe, salat itu, Bu, gerakan salat itu adalah gerakan olahraga yang paling sempurna. Itu sempajangnge. Itu. Makanya kita massempajang, ayo tabbala. Dia nak bala je, malessiwi. Itu malessi. Wih, mentari tu kasi, ke masigi. Dia apa je, napa ki makkeda iya kena bulu. Allah, ruku ni. Jago matuki ya sama ngaji. Wih, ruku ni. Maga manaro lalluki. Na taccinampa mi je. Itu. Jadi, Saya minta maaf dengan sangat terkait dengan Isra Mi'raj ini, sempajatta maladde. Apalagi sempajangnge iya jolo matu iparessa matu, ditanialengngi jolo, kegi haji te, haji pelas mo, tania itu jolo yakkutanang. Ih, mappuasa muki ga, tania itu yakkutanang jolo, maga sakkatta tania, sempajatta kegi sempajatta. Ih, malah ada orang, Pak, bangun masjid tapi tidak sholat. Alena bangun masigi. Iya, ada masih saya tempati ceramah, bilang panitia, "Itu menara, Ustaz, satu orang yang bangun. Dan itu ratusan juta, Pak." Oh, jadi satu saya sayangkan. Itu panitia pura, "Kenapa?" Kan, "Yang membangun menara tidak masuk masjid." Coba garis sekali. Pekkoni tu makkero. Bangun masigi. Nah, jancinna Nabitta, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Siapa yang membangun masjid karena Allah, maka dibangunkan rumah nanti di surga. Bagaimana kau tidak salat? Tetap dibangunkan. Tetap bangun bola, tapi de' nipatama. Itu? De' natama. Nita bammi, kena keruhi. De' nipatama samagai tidak melaksanakan salat lima waktu. Jadi tabe, saya minta maaf dengan sangat Bapak Ibu yang hadir terkait dengan salat ini. Iya ko makanja i bateta massempajang, insya Allah, makanja tu itu ampe kedo. Magai sempajangnge membentuk akhlak yang mulia. Barakka'na. Jadi makkeda gurutta, iya ko engka tau ritaraji massempajang naliwat to kurang ajara'na, taniapa iyatu. Pangka to menerima ko kuruntu, raji mabbere jama tapi kurang ajara'na luar biasa. Diaji nattabe-tabe. Iya. Jadi insya Allah tapakanjaki niatta. Nah, engka cedde mi pallempunnangi ero massempajang tabbe kedua, cedde ni lupai. Pekkoni ero massempajang tabbe kedua. Iya ko massempajangi ko ki ro wettunna, makkedai, "Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi." Maccoki to, niat pertamata massempajangi na ero mi tabbe kedua. Ya, iyaro sempajang pertama maccoki okkoro imangnge pada waktu itu. Purapi matu iyaro meni massempajang pakkamaja. Ero meli kada. Nah, maka lengngi niat, lengngi niatna. Makkedai, "Usalli fardal isya'i arba'a rakaatin qadaan lillahi ta'ala." Iyaro qadaan passelle wettu. Iyaro nangnge umpamanya mettutupiwi sitaung ro de' namakanja sempajanna, padahal dia mau tutupi, maka salat yang kedua seperti itu lafaz niatnya. Nah, jadi onro perlunni sempajangnge, bennengnge weddingnge suro moto to mate massempajang nappa lemma, iya topa najaji. Tapi tidak bisa, maka dipanggillah orang untuk datang mensolati. Jadi tabe di sini paressai aleta. Yang bapak hadir malam ini, pura taparessa aleta, di situ ki paressai beneta. Itu apa engka tu maderri runtu, jagoi benena nalakkai. Mangaku, saya beneku sas de' ullai. Ka magi nasa alena 01 ko bolai. 00 maiya. Iya ko paringerrangi, ya, si piani mu mala sara, iko lagi ni segala tamu ku surga. Iya paringerrangi mi nasa kela sempajang-sempajang menu mana, tappa de', tappa maggas. Ali mu mala sara, ni setiku matu muliwang ami suruga mana-mana, wih. Ini juga ada perempuan seperti Bumi Haji. Alena jago ko bola. Coba diperhatikan Ibu Biang Haji, tabe, idi makkunrai itu, de' na mesti terjadi seperti itu. Iya, idi oranewe de' na mariga ceceri beneta, tapi idi makkunrai de' na wedding taceri lakketta, wedding mokki macai. De' matapahangi. Idi makkunrai wedding mokki macai, tapi aja taceri lakketta. Apa engka makkunrai ko manenna lai ko ammo dega bubbuang massappa dalle. Iyo riaseng naceri. Tapi yasengnge macai la, pekkuni kasi ko makkue anakta de' naje ga nanre. Kala-kalawa mani ambo'na. Macai sebenarnya tapi halus carana. Tapi engka mitu maggas mitu je pokokna. Iga bubbuang musibah siaga ni tata sibawa turu tu makko moja de' jadi ngompitang nyamang. Makkeda kena menga-menga ko. Tellu ni atu jajina. Saya minta maafin. Jadi, lisuni paressa beneta, pura si paressa beneta, taparessa si sempajang anakta. Paccappurengngi mi pudaki. Paressa moga sempajang anakta. Biasa moga tacai-cairi anakta, yakko ma-HP na de' nassempajang. Ini tanggung jawab berat nanti di akhirat, Pak. Tidak sedikit orang, kata Zainuddin MZ, tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga karena lalai dengan tanggung jawab anaknya. Manyameng tu engkalinga, Pak, 12 anakna yanu, lima anakna yanu, tapi iya ko masalah ampi'i, napanrasaiki matu salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Saya kagum ketika mendapati ibu bawa anaknya ke pesantren, dia dari Kalimantan. Pole Kalimantan, nabawa anakna pesantren ko Allakkuang. Ana siddi-siddi, burane. Makkeda wettunna melo pajokka anakku, Ustaz, ikana tantangan. Aga napodakka bali bolaku, "He, lemmuna nyawamu ana siddi-siddi. Pada ko lo mabbiang anakmu kore, malasani matu, manu, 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 manu." Mamaku muka naseng. Sekalinna paja maccurita manu, podakka de hede je tu missengi. Kade aga, kade labbiremmu iya napanrasa-rasa anakku sewe, na iya napanrasa-rasa matu salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Upajokka anakku lo Allakkuang, engke Ustaz, tampirekka madeceng. 6 tahun di As-Salman, Allakkuang. Sekolah, alhamdulillah, Bapak yang hadir. Jadi, iko tomatoa melo mettu mappesantreng tu, nangga'ni alena saro tomatoai tu, ko napatame pesantreng anakna, nassu nassempajang lima wettu. Monri pitu lengnge. Apa iya nassuna nassempajang lima wettuna, tabe taddampengengka maraja untuk lebih meyakinkan. Iya kongka anatta mappesantreng, namassuni pole pesantrengnge nassempajang lima wettumu, akkarennuni iya ko jama-jamanna Puangnge murusui. Asal nulle pakanjaki sempajanna, dena mungkin Bapak yang hadir, nigi-nigi to pakanjaki sempajanna, napadecengi sempajanna, ipadecengi to ipakkalinona ko Puang Allah Ta'ala. Tidak mungkin tidak. Jadi, pappesantreng anakta, tapi engka to maderri, napatamai pesantreng anakna. Sekalinna lisu Bapak, irajingenni di ko pesantreng. Apa iya wettukku manci kepala sikola, Pak, okko Salman, Allakkuang, iya ko utanai guru ele siapa yang apel pagi ini, memimpin apel. Oh, saya, Ustaz. Minta tolong, jangan dulu periksa pelajarannya, Nak. Sholatnya dulu. Iya metoro podangi guru, sempajanna jolo, monri pun paressa tulengi. Iya jo sempajanna paressa. Tanya satu-satu, siapa yang tidak sholat zuhur kemarin, asar, maghrib, isya, sampai subuh. Pasipulung ka ero. Pasipulung. Kani Ustaz. Dia sempajang. Sempajang aga tu, Mbok? Subuh, Ustaz. Subuh. Wih, harus tinro ka, Ustaz. Oh, kanjaki stamu. Nero ko cedde beraka. Usappui, usappui. Panas Pak Desa. Itu. Kaya poda metto tomatoanna, Pak, kongkani Pak Menteri turun kasi riring-riring kasi anakna pun ke Ustaz e. Anakku iya, appoku iya, we. Upatama pesantren Pak, cau kami tanaku italani lisu, iya cau to. Makkeda ro Ibu Haji, "Pekko yaseng ka idi tu lagi dua mi cauki?" Pada to nana ku Bu Haji. Iko idi cau, cau to kaya alai. Kade de nakko aro paka idi mato makkeda. Kade de bettuanna, wedding kame kasi tano anu angekka, kae amba, sappo masepi tu mamba iya. Lanro masepi tu manre. Makkeda pekko yaseng ka, iya Bu, terkenal ka tia okko ni sate pabbabba ka. Iya babba mito nantai, Pak. Iko kade sico kita dampengi ka. Iya, ubabba metto nanta wea, tapi de ubabba bawangi. Tania napessu mambai. Bismillah, nasrun minallah, fathun qarib, basyiril mu'minin. Pak. Mapeddi, oh. Weh, mapeddi, Ustaz. Magi ubabba ki nakede. De ulo masigi, Ustaz. Jadi, saya barakka na, Ustaz. Dena macam madde. Engka toro menerima lapor kede meka ibabba, Ustaz, aga. De tolo wenni, Ustaz. Jadi, tababba na, babba si. Engka guru mabbabba, makkemuru-muru mettoi. Jadi, maderri tania na wedding ikanna, ikanna. Toh? Tapi saya minta maaf, saya bukan menggurui. Jadi, saya sering kali mabbabba di anu, tapi alhamdulillah, yang hadir. Iya, engka mancaji tentara, begitu dia dapat saya, niwa kamajama sewe, Ustaz. Alhamdulillah, mancaji tentara, Ustaz. Pura kata kalecci, pura kata aga. Alhamdulillah. Maringerrang mui. Engka toro mancaji polisi, tappa nita ka. Ide sa ka iya nasa. Weh, gurukku nasengi. Itu, ningerang ku biasa galecci kui. Sibabba. Itu, saya minta maaf dengan sangat. Jadi makkeda ribu, ayah salang rumah sepe, ada kungkana, na kue pada to baja, baja terre, ina dine cellaki, dina lampu. Iya, engka to ko ada kue baja lolo mua, bettuanna baja campuran. Bettuanna detto ne cellaki, tette-tette mi na lampu. Engka to ada ku lau saula mi na lampu, pasimpe mi. Itu apa terus terang pula ki ko pesantren tasappa anak-anak, jalalo tolo pesantren ko di mita to betta. Kemana ko tu? Napau sagurutta makkeda ko pesantren engka maneng rupanna bennengngi sepeda, engkani dega calagana, dega banna, dega lampunna, kemana ko tipe 10, Pak? Iya, sampai ada ibu mau kasih masuk anak, pindahkan anaknya dari pesantren lain, "Oke, Ustaz, saya mau kasih pindah anakku masuk di sini." "Dari mana, Bu?" "Dari pesantren sana, kau kasih pindah di sini." "Kenapa kasih pindah anaknya?" "Kada, we, selalu setiap hari hilang sandalna, selalu hilang bajuna." Depa nalettu sama kada, "Begitu juga di sini, Bu." Tahu makkeda, "Maksudnya, Ustaz, Kak?" "Begitu juga di sini." Tu di to sandalna, tersedia bajunna. Kadi, "Ada ke, Pak, pencuri memang di pesantren?" Saya bilang, "Ada, buktinya ada hilang." Tapi makkeda si, "Diajar ga anak-anak mencuri? Kenapa ada pencuri pesantren?" Saya bilang, "Bu, tidak diajar anak-anak. Masa ada mau guru ajar anak-anak pesantren mencuri?" Kamu makkeda, "Kenapa boleh ada pencuri?" Saya bilang, "Anak pencuri metto masuk di sini." Lo pulang makkoro, maka anak panga metto tama. Jadi, ina panrasa pesantren. Na congkilini, mabarinna sibanna. Itu, tapi saya minta maafin. Ada banyak orang tua sekarang tidak tahu kalau dirinya mencuri. Lo bottingi mala gore-gore dini lau, itu mencuri, Pak. Saya di mana-mana saya sampaikan ini. Tania makkeda cawa-cawa, di tas di toilet itu. Ya, lebammi ro gagero, lettu boleh panreng wijatta, panreng, panreng appota. Ini hasil dari curi. Makkeda nigi-nigi tu ripatamai wassele haram, wettanna wijanna, dega nulle pikkiriki kecuali anu masalah. Makanya lisuki nawa-nawa aleta, yang biasa ambil gore-gore di pengantin, aja natana je ko de tillaui. I, ko tena tu rumah kada aja lalo. Itu tillaui magi je ko illau to, wala cedde Pung Aji, ko kakari tana ni. Jalan itu. Daripada dena yillau, dena to pajak giling, ipa sebbu topi tu pajak. Anu masalah memang tapagau, tabe iye. Saya minta maaf. Ada yang menjual pakai meteran, dia kurangi 1 senti setiap pembeli, berarti 100 tau mengelli, 1 meter tillo orang, tenno orang perantau. Bukan hanya menipu, tapi juga mencuri. Dena mega dissengalena. Itu paggalung male wena bali galunna dena illau, itu juga mencuri, Pak. Bagaimana anaknya juga tidak mencuri? Makanya saya bilang, kenapa ada pencuri di pesantren? Anak pencuri mento masuk di pesantren. Itu. Jadi melo tulung nggak meraja, melo manekki tu mite anakta madeceng mattuju, iyaro jolo tampirengi sempajanna. Iya ko sempajanna nulle pago anak, insya Allah kurangi turukkata, kurangi sarata, kurangi ampi-ampi, insya Allah. Kita coba nih. Sempajang. Saya juga di rumah ada banyak kemanakanku besok kan, nurek-nurek ko, sempajang metto. Oh, ko subuh lo miss call ni, oh, tolo subuh ni. Yari ka menre ko, sholat, sholat, sholat. Pada je ko pesantren ni. Mega siro lewat bende ko bolai mabiang hadir, ko engka polisi pole pesantren Asadia. Alhamdulillah, keluarga kami juga banyak Asadia. Kalau saya dari DDI. Alhamdulillah. Jadi melo tulung apa, tale saranata, na weddingngi ro anakta mattuju riasengnge sempajang, insya Allah Puang Allah Ta'ala murusu jama-jamanna. Insya Allah. Demikian mungkin sempat saya sampaikan, taddampengengka maraja, memagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, tette 10 ni pale liwa 10 menit. Jadi sikoni ro kapang, alhamdulillah boleh mabela-bela to massepe. Mudah-mudahan aga mancaji pappaletti wenniwi, mengka tu mabbarakka, taddampengika ko engka de tasicocok menurut pahatta maneng tu, sekali lagi saya minta maaf. Saya akhiri ucapan, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.